Ҫӗнӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уява халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Питӗр ӳнерҫи Елена Макарова хатӗрленӗ курав пулчӗ. Шупашкарти чи пуян купсасенчен пӗри Прокопий Ефремов шутланнӑ. 1970-мӗш ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑскерӗн сӑн ӳкерчӗкне тупма пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те курав йӗркелекенсем тӑрӑшни сая кайман. Куравра купсан сӑнне те, хуламӑрти илемлӗ чиркӳсемпе ҫуртсен сӑн ӳкерчӗкӗсене те курма пулать. Авторӗ Елена Макарова. Я люблю рисовать. Эпӗ портрет кӗнекисем валли иллюстраци ӳкерме кӑмӑллатӑп. Ӗҫсене акварельпа гравюра усӑ курса хатӗрлетӗп. Хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп. Ман пӗтӗм пурнӑҫ ҫак картинӑсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсем мана пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те, укҫа ӗҫлесе илме те пулӑшаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӳкерме кӑмӑлланӑскер Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Кайран Питӗре вӗренме кайнӑ. Ӳкерес кӑмӑл вӑйланса пынӑ май хӗр чиркӳре кивелнӗ Турӑ сӑнӗсене тата стенасем ҫинчи картинӑсене ҫӗнетнӗ ӗҫре тимленӗ. Анчах та Елена кунта хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса парайман. Паллӑ сӑрӑ ӑстисем темиҫе ӗмӗр каялла хатӗрленӗ ӗҫсене ҫӗнетмелле ҫеҫ пулнӑ. Елена ытларах ирӗклӗхе кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та иллюстраци суйласа илнӗ. Вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен хайлавӗсене валли ӳкерчӗксем туса хатӗрленӗ. Халӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗ Роберт Стивенс ҫырнӑ «Хура ухӑ йӗппи» произведени валли иллюстраци хатӗрлет. Унпа пӗрех ачасене килӗнче ӳкерес ӑсталӑха алла илме вӗрентет. Ҫитес вӑхӑтра Елена Питӗрте иртекен акварель ӑстисен куравне хутшӑнма палӑртать. Кайран тепӗр хутчен Чӑваш Ене килме шантарать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Арена Гавилян.